Get the point. Take a step forward. Basi hapo tufungue kitabu cha Yeremia 5:1. Eliotoigwa niki egoteba. Sijui kama mtu atanisomea hii Biblia hata Kigisi hata Kimombo ndio tutaenda sambamba. Bwana bwatango Biblia lakini muko na Biblia yenu fungua. Bwana bukwe egoteba ndoje tia mubasukano. Igeri kirase Biblia. Na begotanga kimbieni kwa masoko. Ngotebere ngolio ontebia. Nani atasoma? Soma upesi sana. Na nyore kinko batebiga nko genda ndi baba. Igante nene tichimyoro chibone chiseji. Ayeteba nani Yeremia 5:1. 5:1. Someni basi tusikie. Soma na kibasa Saudi. Yani abasika bagesema mogo chanja geria mama itiko soma. Teba 5:1 yasema inasema soma umwana one bano nkiba kongirira kare go matengo ntene ni mura manyinga ba minto nkonyo moika chinse chiochire bono yes bono Igo minyoka eyata bangalani maete gesongo ninke maete watatiantali kubwatira ni mono igo basi wacha asome Kigisi anasema tusome Kigisi ndio tutasikia hata hawa soko ndio watasikia vizuri basi someni egoteba minyoka gochiaria na aria bono ase chinchera chia minyoka gochiaria na aria ase chinchera chia Jerusalemu morigererie na kumanya mwangalie na mjue morigarigie ase chichiro morore gose abana ba Nyasaye torigarigie ase chichiro gose ntonyoro omonto nono yomo tokonyoro yomo situtafurahi bono toriginwe tutafute hata tukipata hata mmoja tutafurahi bono morigarigie ase chichiro morore gose monyore omonto oyomo bono ogokora oboronge na korigia ekeene bono erinde incho monene inyare kwabera omochi oyo erinde abana ba Nyasaye tokonyora oyomo rero Nyasaye bere chiro yakeroka haleluya amaene pinonya tomenyetema igo twachira abana ba Nyasaye totera matera tuimbe erinde na inu makunu chinkoro ondogeche toyonde tata tigango tebinga nkoruorense takona gusukia sigati igoro takona gusukia rongi igoro sukia rongi ngagwa ikire ko mama Nyasaye eyarenge biyaba iseke bana nabamuramura abagakamura litanga nitorabera na kurwa chinga cheito twabira n'abana ba Nyasaye onyomo kungu wako goserete 19 nyamioro ka chini mwabira aserita lya Yesu haleluya takona ko gachama mocho mosacho oli ninchenda kolere takona ko ngake biboko naye nachire koligiga abasacha bamokono gotogambira ne biboko mbiri kogamba oyo kogamba Yesu Kristo mwana Nyasaye nonya abana baito basoire jipa tobarangeria sireta ya Yesu na butwachire ko lichichiro elinde go sentonyora no yomo oyo ora itaberinga lya Nyasaye wana omane no manya goteba asama tukatwaikire yomo elio ekero Yesu ikaransete aseme saituni egetunukeria aikaransete agatebya abantu abana ba Nyasaye amatuka ikira amabi bonekera amatuka ikira amabi nabogo tware nyombe ngiya nabogo tware kabeti nabogo tware abana basomete lakini tigango tebye ebimbira isana na cheki nakobo mwana Nyasaye ekerore moyo kata kauli Nyasaye ko umere family tokonyara ko yegambira omonto oranyigambire Kristo Yesu bangina abamure chiro mokori kibesa takuna kolera Nyasaye nakumanyete somi abana bawo mambio be kope ni susi kende nkeyo na bana mamuranda eterate chino ntono getia maguru amatabi Nyasaye ko iboro mwana gatano nko bana ari gocha gotiga maiga nko bana arenge Nyasaye ore igorani ko ibora Nyasaye no kuya bana tondo chimuna maige byara bisogete muna mage yechinyoni
gaki amaene okongori ogoseseniwa bono Nyasaye oito gagoteba ng'a ase amatuko amenyete ameng'e mono nagoteba bwerende ekiagera amatuko aya nakiare na amabi Yesu gaikaransire ase getunu kia Emesaituni Matayo 24 fasi ochakire 3 magana naro tutaete gosanga amenye koreta amang'ana ande Ebibilia egoteba iga Matthew 24 verse 3 na 4 egoteba amang'ana arororo iga ekiagera abantu borokereirie abantu bandi bubi abantu bandi mwaretira morokereri gwa mabi muna narocho omokungu ondore chetari agatebia abantu gokorete bitumeguni amasaba irio ri na bagoswa gaki Yesu na etwe bitumeguni gaki nkieke abantu mwakore anya nenchara yabarire genda mogondo takong'aina abana ba Nyasaye muna bano nteneina amang'ana osipiarwa ase bukuyo monene ekiagera bukuyo monene nere bwateke no bolimo gosoma ene babo minta basacha tiga kwerigerie binto tebya abantu bamamanye Nyasaye Yesu ochire gocha gaikaransire kwana tebaye gaikaransire ase getuna kia Emesaituni gaikaransire ase getunu kia Emesaituni abarokigwa baye bakamochira bakamochira bobisi bakomoboria totebya ya indi arabe naende nikieke manyererio kyogocha kwao agateba na kigotora kora yaretire kenda gabono iwe na oyo moerio bwense ebono Yesu akabairaneria mwerende montondeta abana muna magotera iga montondeta akong'aina nomo murata akoborio bosania ko omwana okobesikirebo nche nagotebia aki Nyasaye nche nagotebia matekera kwa iboiro okoba useless ekero ore keboko reng'anetie emirondo tigango tebinya kero kwagotire obegete yani abantu ba nobeko open susi abantu bakoraga amagoro ganga chigwaye chestima igo no chotiga yenchera agotebia Yesu akabatebia mwerende montonde tabang'aina abantu mbang'ainire no nyamwe igwa morokereri gwa maba abantu bakong'ainwa abang'ina baito takong'ainwa muna bana omwana onde naro itukenyerera aria kongo tirimbo kana kerenjere shortcut agachia agatebia omong'ina onde ng'a ntwera amatoke insari ali tumbe gari mong'ina ria agamotei bono genda orete gari gotwera amatoke amotebia omong'ina chibesa ngokubikira esimi lakini ntagete ngotebi ng'a okora ng'ora kichinamba chiao pini namba omong'ina oroche nabigete chibesa chiaye 13,000 akamotebia ng'a muno okong'oroki naende bono naende ngokubikira ndi chibesa chiguchia chiri chia matoke ani nkomoura arenge akamoura chiri 13 abana ba Nyasaye igoro naria itetu omwana oimbono mambia iru mochari abana ba Nyasaye bibirigo yateba mwerende montonde tabang'aina abasaye baitomora montonde takong'aina mogende koiba mokanie ekiagera amatuko aya namabe abaisike baito koma okoega moise konde giracho etinkerege okong'aina omaete ng'atoende tukorora bu agabu tukorora omochie akesa umama goetania emioro nkogotigara obasenje nagotebi erende ekiagera amatuko aya nakiare amabe inche nagotebi erende mama rora nsabuki abana baito abamuramorega erende monto kimogotara nere abaisike baito monto kimogotara nere abasubati ababake omaeto monto nare mogotara komo eroga asite komine tuki aya naye gotage to mine tuki no singi komito korati to bwati bano na matogo tunso mine ne tuki kabo monto mong'aini asobo gimoba abana ba Nyasaye akabatebi mwerende montonde tabang'aina ng'akiteba bwana aye togenda mahatabu asini niga ngonchore bao Yesu akabairaneria mwerende montonde tabang'aina nakia abange nabache aserietariane bagoteba inche ninche Kristo bane bagoteba ng'anche ninche banto bane no bara gochimota gocha abana ba Nyasaye nchagesa na chete igaborio na miaka nkorandi bono yabire 26 kesa na chete ase Yesu aki no bamenye obuya bore bana bane motantana mogokora gotera mosoke onya gwasokire totantana so amwa Nyasaye bunaka pero ase litari ya Yesu ogokwa togotinde ka ase litari ya Yesu
chikwaya mune chichira komacherie style oroche orasa koboka tokorora buya sana abangina bandi no barama gotebanga ntara akama ruti nkorara aye Nyasaye bwo gote kubyoka igubukwe goteba iga abakungu bagwichandira abana babo nabuboka baragere chinga chabo chibyoke maeta basacha mbali na acha na bana mono nabake sana lakini abangina tigango tabinga no ani amara bwoni tibwe chaya mama no oni omena tibwe chaya ngese kana ko igore merengani igo twatirimbo kiregare twarure gabu merenganyo Proverbs kara igora Proverbs 14:23 Nyasaye ore igoro no ani chinyeni echine chibesa konyora akibori no choni omena echine chibesa to base we chaya ngaye no omena okoni korwo omena osomia abana bao mambi oli ne gali burato haleluya bana kona agasire mesi kanyengia maino nkabeka maino isiko rero tindiko simesi rero mbabo Rafaeli bakonde ni chigali burato igotari biya oroche nyatari na chora ta Yesu no line gali mune ri enkendu yo monto akorwa tabango mongina no mate ko gendi nkora gendi orase to abantu bano na jete ko sinkira bosayo aje igwa bukumune goteba abana ba Nyasaye aye kwana 14:23 egoteba Proverbs yani egesonga egoteba yani metali kwa Kiswahili ebitoki nigo biko abana ba Nyasaye tibwe chaya ebitoki nigo biko nyorekana korwa asemeremo ende yonsi yani nogenda obeka aye nogenda para chipambu njiro igwa abana ba tata kento kindi yonsi ogokora neba metumba okoni chibesa ngokora ki ngotoka chiri oborimo osomane neba buna bono gotera iga murarangeri gutokori ni gwegari nando egweso tonyo itaichibesa chatumika bono Nyasaye gagoteba nga meremendo yose ogokora ekorete ebitoki kwana tata ye kwana amangana ayu korendo gokwana mangana maya amangana amasa korendo gokwana mangana amasa basacha bande mbale bakwege ngagota goma etuchi bwone mbegete bakachitaili ni vagiti gogo chikogenda ko baga eronyeri ari gotigeria etare kugubaito yani gakimbi konekie binyasaye yani gaki yani abantu mbale banchete kokwana amangana amasa chiburani chogo kwana amangana amasa kwana kelio gokora na kebegeke Nyasaye senia seretari ya Yesu haleluya bana nyatora nyora musacho okoboli musani bosani tona gwechanda kae Yesu libaga no nyanje na ko bana ninda asoke ga ingurusyo musacho gomboli elieta aya ko yamba tarota ga kitokario mujanga bora Nyasaye aye kwanganjire pinkoba toko na gwechanda hikyo gwechandira Nyasaye gagoteba ngakera chinga kina gwatemeroberie miyasore kera chinga kinoba munore chinga kichao chikora teki chiro onya gwachire to musacha litungora barasa tigango tebya yitari kende litungora barasa kama kaeta ko mwana mambiendo mwana korusyo bosoko aseritara ya Yesu abaga kaetera chinyomba cheito to abana ekiagera abana umambi na butoko babantu osabana muno yongorere toche matarare goteana tanga nkongorera renge akio maere gakiti gatokware gaki abana ba Nyasaye omonene gagoteba iga asege tabu ekiko mina ndagetorigererie getabu eki 14:26 dingana ndironta getotebe verse 26 na kyomonye no boronga abana bae bako batebango kwana oyo komoiro ka omonene digaba tiamba tebi echireye Nyasaye ore igora agoteba oyo komoiro komonene nigare no gosemeria abana batata ekero moiro gete Nyasaye nebo boteka ogosemeria ngokoteki ngoro chintakana cha minto mora ogosemeria Nyasaye ngokoteki ngoro lirio kobora ninda asome kwa nyoro musacho ndote ndi otabire omwana oyimo moto masende ninche nkorwe ebisi bakakoro ohita Nyasaye akora akayoko basago chisaba ninga yogo chota agoteka Nyasaye akobange saba nyaro chibwana ngogotwanga nje bube momurata yora konywa mapi bana inoro chomo toko te university yakonywa mo standard saba nika yogo chiga
ndirikare omate tware konywamwa matarata cheti naborire ngangigete asa arigerere timo gondo na kinkorema ekiagera chinga kiechi no korema gwakore taki kware lakini bono igatiga ngutangacere ekero omamurago koboria rieta okoborika yo igete amasakara nari ari akore taki obwat oborimo gosoma nga yo gochi 7 dona kamuna gakonywamera 7 igoro chinga toto chandeti gokorete omoisi konkoiborare omwana wa 7 omaete nkoiborare bono gokorera mokarere omwana arere ayorere ingoto gokiri bono gakitorabo gakia maene omosacha ogwachiera orocho chire nagora none karayo gwesiberia pako ganye sabuni ya isabiara gateneine baturumo akobori ngatata tarakora kei nkieke ake sabu etani emioro kwako ga no mocho bande aba muraba ito konywama ake sabu aseritari ya Yesu haleluya tago chaintu tari ato chakoria abana bakorunda na utokori lakini banyore gento bagokoraki bakoria bora mokaori ori ateso gati motare nere no nyanche roche na muna na gotire iga matara ta gwanche nyeso ke baba gote gomongina irana igo igwete tabwati ekerenga gikiyanga na nche nyeso ke ngake asajo moise ke peste emasi gaki tigatora bori emasi gaki ikieke bono gaki omaene igwa bibiri munego teba aya gendererie ebukweri bendererie ebukweri bwango gendererie bwangaye igwa omonaniga monene teba omonene nigo chaka biaye chaka 26 oye marathon yaye oye marathon oyo okomoiroka omonene nigo oyo okomoiroka omonene igari no gosemeria gokorendwa bokongu abana baye mbanyora ase bagotamera bana batata ekero omoirogete Nyasaye na baba bataka goika basome haleluya bagakoko na korera nga naiborete bosa okaibora bosa ogesema bosa okaibora bosa ngeto yoko eta abana na koreteki naro bosa bana gakwete Nyasaye ona gokwa abangina nkimo korera takogera abasaja bengente abangina iraneria maya na isire gokora kenda se kitabu gekorokunga emerengani 15:23 kai nona abasaba komure na abasaye bande iraneribiya honyo mamurogo koega tago twara abasaja batano bago koega mamurondo gokonyora ogende kwengenta aye toko bamoyo nche nagotebe toko bamoyo kabo monto mwigenwa tago twara abasaja batano yo moko komino yo kei ngajia bwogo chibonaye ngakibano tokora gakia maene bano mwari abana baito igo bacha gosunguna ni chirongi ochikoboro mamurone nkike muriete ani stress nkare mukaya are koega achire matembo besana abasikaba kababa ntabaminibu onyo mwana ono koboririe rieta kwa mwaminibu kanya konywa maseritari ya Yesu amen bano mamurone lyo litarenge University of Mount Kenya togo chikoenda koreto tomobekere tokanya abantu abangabo batourire baba bamobekeira mauga kigari kyakire togasoka na matarayo tokabori omomuroyo igabono omoiseka kware koega gwatotebe tigana gwanjete bori ngabono inutikaigo akarea lakini ngamotenga na pato abaiseke baro babuchetimage go mwana one kentonke yo korera tonti wali kamokani mapema ngamotebi tonti wali onyo gotigire oyo nakoreteki naro haleluya dareto moiseka ko mochenu akabisa matam waro motibi utiga ingi bono kendekero iwo bono natogosete igago tebanga mama nilikosea asenchiete na chandikire motare kwanchambo mukungu okabere ngamotebi enough is enough igomba benate nenete gatena na muno mukungu sitengo nkamukani ngatebyo mamurori to murigereri nono ko murigereri chibicha chonsi arura abaisekaba nase kimoko liera igagaki nkieke moko gera abana baito bakwengentera igagaki ikieke moko liera igagaki amaene bodi what is that gaki amaene motagwanja gaki omwana ono koremirimo kwa muriera pako tambe ichimyoro buno moindi gaki amaene gaki ancha gaki ngoto chandore gaki na kiba tigamba tabyo maene obuna bungo kwa baba lierere bobe style yembe baminto
tiga baba abakungu bagochikomea kichinka abana ba Nyasaye ekiagera buno okoriera no chogende buogo to komanyanga musacho ino yogo orenge konya kwanarire chinchera chinyinge to koba bwo musacho yo monche nako kan kabo mwege nukorumino no genda buogo kobo mwege no boli mo so man muna bana nakorigi musacho bande ngete na ba matarabie kega makwiri akoregi atwatana igomba benkorete nkeke bono igorengera tinga no rarandi kore ne mechande mingi uwezi kuhubiri utaungua kama mahindi kaye toma tata abakungu ase muabita onya konywamire irane lyo musacho gobia tiga macheso bwate mwageria abasacha besungiri chingori asenge chama irane lyo inama be nabagakekero tu abasabire besa tagontenga tokogacha naye ekero kwanywamata goikatogacha naye ebeterere is a must gosaba nabana aba bona moso ego twerora nana ikwara kongera nga when you remember you are not eating igo kware ko ngaina go semboronge kwarenge kei tata tiga go sorry aye soma tata nkore mbure lingo che soma ni basi omonto niga bona Biblia ego teba omonto niga kogokera okoiraneri okuya koiraneri musacho gobia gokorwa somono gwatigaye tagerera abana aba na intwekero toko batebichisa ne chimbe mogochaka tago tebinga ta ekwanyora teteni go senkasi bono igweta ina ngogwa kande gogo chabande nkwara kimuna abantu bagwenta koirane isobwa abantu tali koirane ligubobe tata bwa abantu goikairane liguna ukarimu omo kungu goikorane limosacho obya igo yateba kwana irorera tata motori ga kogokera okoiraneri okuya gokorwa somo nuoye okoiraneri kwao mogakonde natindeka gaiga omosubati oyo konyokominyokera kenyo korguchake momuro mwabo na mutindeka ari osiaga gari omongina gachikomoiraneri akeigo omogaka gesungi mongino ino mbona akorera ngikiandiete gachikoiraneri omogakone bobe na kina akorete abagaka esike abangina twesike korwemenwa irane lyo musacha gakoborika igisogisikire motebyo mugaka karati gake gongokorie tari okomotega tokobeka naye ngwakuore bakotono ni gunyoko chena gotebya amairane lya onkogerure ayonchora moino igwe onchoraye emerangani 18:6 yatigaire ya monkore mbatige moratera keigo togenda guchakene nkeyo igwa teba chinkwana chiomori igwa chinkwana chiomoriri nigo chikorenta eliomana chinkwana chiomoriri ningi chikoreta bona omwana ona muna nako ibore tore igo begete ekebesti gekorwa 70 day adventist ngokobori ngetaro nembo bwate omanya gonte bingana go chige tonyibore naye kware gonchika ninyibore gose na mate ngakongocha bwana nkoiburani bono mangana kyaye mogototebiani mogototeibobe igwa chinkwana chiomoriri gendera tata tukore nigo chikoreta liomana chikoreta liomana no ndebiesi no monwa ye nigo okorangeri ogo bona tari ayo mobe akwa kana go ituboire boiro naye gwanjire mosacha kera rituko anyago gokurie kiagera chinkwana chao chimbe gokorera kegima igona ro tabanga se chireye nyasaba sesenie abana bane mwacha gotera omonene abasesenie enchiri tokorandi tari ondo gotwakana no moruoti orakore gento ki oratwakane bona gonko batiga mogende no morembe nyasaba sesenie oetaniosi yeso yokogorete omokorerere bieka goikama kweri akorusie nsei mbori moigo gosembo maene tata abana bane nyasaba sesenie aserie tara yeso motoria bono amake na bago isana so montore wise omo chenta tanya sai twakwira ne rimbia mono iga twakorira se chira bateri no bara lingana lya otwarure lire togosemeria sabana bawo baseseni babwate nchere ndonge ko bwa mono monena matuka elire tata bwe megande kero tokorangeria chichu family cheito oto seseni na abana baito gatokorwa tokogenda twamabiranchira buya bwabo botoisana twese aseretara Yesu motoria amen. Mwana na baseni mwezi bia mwana sana barikiwe asante. Wangapi wamebarikiwa nione kwa mikono tuseme amina.
Thank you so much, Pastor Joyce. I want to invite Master to come very fast. The rains are coming. Ndugu yangu fungua mic, hujafungua mic. Master Nepson. Na tunajaza kipindi cha lala salama kwa maana hali ya anga si shwari. Na tuende kazi Master. Yakitanda mawingu angani, waweza sema kutanyesha. Oh yes. Amebeba mimba mama, waweza sema tapata mtoto. Ila maisha ya mwanadamu hakuna ajua ya kesho. Kulala hata kuamuka ni fumbo, ni kwa neema yake Mungu. Eti nini? Ila maisha ya mwanadamu hakuna ajua ya kesho. Mipango na ndoto anazo leo, lakini jibu ni kwa Mungu. Yakitanda mawingu angani, waweza sema kutanyesha. Kutanyesha? Amebeba mimba mama, waweza sema tapata mtoto. Ila maisha ya mwanadamu hakuna ajua ya kesho. Mipango na ndoto anazo leo, lakini jibu ni kwa Mungu. Ila maisha ya mwanadamu hakuna ajua ya kesho. Kulala hata kuamuka ni fumbo. Tumshukuru twende kazi. Tumshukuru Mungu. Tunaishi leo hii. Iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Tumshukuru. Tumshukuru Mungu. Tunaishi leo hii. Iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Iwapo mvua haitafika, wana Glorious tutafanya jina alafu tumalize shughuli. Oh yes. Tumeshukuru sana wana Keroka. Tuimbe Master. Tunaishi leo hii, tutende mema, tusalimiane leo, kile kidogo tule leo. Kuokoka ni leo, nasema kusamehana ni leo. Kufurahi ni leo, kesho hakuna ajuaye. Kuhubiri ni leo, nasema hata kuimba ni leo. Kupenda ni leo, kesho hakuna ajuaye. Hakuna ajuaye. Glorious Corel at Keroka. Kipindi ni cha lala salama. Inua mikono tumshukuru twende. Tunaishi leo hii. Iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Tumshukuru Mungu. Tunaishi leo hii. Iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Iwapo tutakutana tena kesho, tufurahi, ni kwa neema tu. Iwapo tutakamilisha miradi tunayoanza leo, si kwamba tutafika kesho, ni Mungu atujalie. Tunazo ndoto nzuri leo, tengeneza sura, ni kwa Mungu. Oh yes. Kupata hata maji kidogo uogeleo, ni kwa neema tu. Si kwamba umetenda mema kuliko waliolala. Wapo wengi wanalia, hawana hata maji ya kunywa. Wewe umzima leo, nakwambia shukuru Mungu. Inua mikono tukiimba twende. Tumshukuru Mungu. Tunaishi leo hii. Iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Tuimbe. Tumshukuru Mungu. Tunaishi leo hii. Iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Inua mikono sema amina. Glorious Corel, lete wimbo jina. Glorious Corel, tafadhali kwa haraka sana. Glorious Corel,
Ama hiyo mvua imefika? Haya, Glorious Korea, tafadhali twende kazi jina, twende kazi. Mvua inanyesha. Weka haraka, mvua inanyesha. Mvua Ombura ya chire ama Ombura ya chire? Ya chire. Ombura. Very good. Get the point. Take a step forward.